antaŭ unu semajno ni lernis pri landoj, nomoj de landoj. Kaj ankaŭ ni lernis tempojn en Esperanto. Ĉu vi memoras? Tempoj. Tempoj en Esperanto. Li sidas, li legas, li drinkas, Yes? Li ne sidas, li sidos. Li ne sidas, li sidis. Yes? Li ne drinkas, sed li drinkos. Czas przyszły, drinkos. On będzie pił, tak? Li drinkas. Li drinkis. Czas przeszły. Is. Czyli legas? Li legos. Legos. On będzie czytał, tak? Li legos. Tak. Li legas. On czyta. Kaj? Li legis. On czytał. Tak. Więc to są końcówki czasu w języku Esperanto. Łatwe chyba. Tak, czas przeszły, is. Czas teraźniejszy, as. Czas przyszły, os. Tak, jest taki sposób, żeby zapamiętać te końcówki. Można zapamiętać, jak robi dzwonek bim bam bom, jak is, as, os, te same samogłoski. Myślę, że to nie jest trudne. One, to kia vetero, estas hodijał. Hodijał estas. Kio estas? Czy bona? A co to zdanie znaczy? Dzisiaj jest pada. Dzisiaj jest pada śnieg. Albo hodijał estas neĝo, tak? Dzisiaj jest śnieg. Albo? Neĝas. Dzisiaj pada śnieg, tak? Tak. Hodijał neĝas. Czy hodijał estas bela vetero? Kia vetero estas hodijał? Malbela vetero estas hodijał. Kia vetero estis hieraŭ? Kia vetero estis jaka pogoda była wczoraj? Hieraŭ neĝis, yes. Bone, kaj kia vetero estos morgaŭ en Egiptujo? Jest, pełna tuta frazo. En Egiptujo. Morgaŭ. Jest. Sunos. Jaka pogoda będzie jutro w Egipcie? W Egipcie jutro. Co będzie? Będzie świecić słońce. No, la demando estas kion vi manĝis hieraŭ. Kion vi manĝis hieraŭ. Ĉu vi komprenas? Co jedliście wczoraj?
Kion vi mangis hiero. To kion vi mangis hiero. Mi mangis hieraŭ panon. Yes. Kaj fromażon, tak? Kaj krobason, kaj yes. kaj kukumon, kaj supon, kaj terpomon, kaj... Jest, kaj kia estis la supo? La supo estis... Kia, jaka, estis, no jaka. Fromaża, kukuma, kolbasa, suko. Ale tomata? Pomidorowa, tak? Tomata, tomata supo. Ona czy kukuma supo. A kukuma supo, ogórkowa supa. Rosół? Rosół. Buliono. Buliono, rosół. Śniadanie. Jak powiemy śniadanie? Czy ktoś wie? Co to jest śniadanie? To jest jedzenie rano. Rano. Mateno. Mangio. Maten mangio. To jest śniadanie. Obiad. Nie, tak mangio. Tak mangio. A kolacja? Vesper. Mangio. Do ĉu vi vesper mangis hodiaŭ? Ĉu vi komprenas? Ĉu vi vesper mangis hodiaŭ? Czy dzisiaj jedliście kolację? Nie. Czy to samo będzie też maten mangis? Tak, maten mangis. Kion vi vesper mangios hodiaŭ? Co dziś będziesz jeść na kolację? Mi vesper mangios. Yes. Hodiaŭ pizzą. Mi vesper mangios pizzą. Kogo co, tak? Pizzę. Do. Kion vi vesper mangios? Si vesper mangios. Sandwichon. Yes, si vesper mangios sandwichon.